El puño de mi padre impactó contra mi mejilla como un trueno en la plaza de toros de Málaga, y el sabor metálico de la sangre se mezcló con el salitre del viento que subía del puerto. «Maricón». «Desgracia de familia», gritó, mientras los soldados del cuartel cercano, con sus uniformes impecables y rostros pétreos, observaban en silencio, como estatuas de un pasado que se negaba a morir. Yo, con el vestido rojo de mi madre aún colgando de mis hombros rasgados, me erguí en medio de la multitud boquiabierta, y en ese instante, supe que el amor que acababa de descubrir con Jorge valía más que el peso de todas las tradiciones que me ataban. Me llamo Luis, y esa escena no fue el principio de mi historia, sino el clímax de un torbellino que había comenzado meses atrás, en las calles empedradas de Málaga, donde el sol besa la piedra como un amante posesivo. Nací en un barrio obrero cerca del Muelle 1, hijo único de un padre viudo que había luchado en la Legión durante los últimos estertores del franquismo, y de una madre que se fue demasiado pronto, llevándose consigo los secretos de su armario, lleno de telas suaves y colores prohibidos. Mi padre, Antonio, era un hombre de pocas palabras y muchas cicatrices, las del cuerpo, de batallas olvidadas, las del alma, de un país que aún lamía las heridas de la dictadura. Me crió para ser hombre, para ser fuerte, para no cuestionar el orden de las cosas. En Andalucía, hijo, el mar es testigo de los valientes, no de los que se esconden, me repetía mientras me enseñaba a pescar en las calas de Pedregalejo. Pero yo siempre supe que algo en mí no encajaba en ese molde. Desde niño, robaba los pañuelos de seda de mi madre y me los ataba al cuello, fingiendo ser un torero elegante en las fiestas de la feria de agosto. Los niños del barrio se reían, pero yo sentía una libertad que no podía explicar. En la escuela, los profesores hablaban de García Lorca, de su pasión por los gitanos y los amores imposibles, y yo me perdía en sus versos, imaginando que Federico entendía el fuego que ardía en mi pecho. Málaga, con su catedral renacentista y sus calles perfumadas a jazmín, era un paraíso de contradicciones, católica hasta la médula, pero con un alma bohemia que susurraba promesas de libertad en las tabernas del centro. Todo cambió el verano de 2024, cuando cumplí 22 años. Trabajaba como camarero en un bar de la playa de la Malagueta, sirviendo cañas frías a turistas rubios que no entendían el acento andaluz y a locales que contaban anécdotas de la posguerra como si fueran chistes. Fue allí donde lo vi por primera vez, Jorge. Entró una tarde de julio, con el sol derritiendo el asfalto, vestido con una camisa blanca arremangada que dejaba ver los tatuajes en sus antebrazos, un olivo retorcido y una cita de Machado, se hace camino al andar. Tenía 24 años, ojos negros como el azabache de las minas de Riotinto, y una sonrisa que cortaba el aliento como el viento del levante. «Una cerveza, por favor, y algo para calmar este calor infernal», dijo, apoyándose en la barra con una naturalidad que me desarmó. Su voz era grave, con ese timbre sureño que arrastra las erres como olas en la orilla. Le serví la caña, y nuestras manos se rozaron un segundo de más. «¿Eres de aquí?», pregunté, tratando de sonar casual, pero mi corazón latía como un tambor en la Semana Santa. «De Sevilla, pero Málaga me ha robado el alma. Soy periodista, cubriendo la exposición de Picasso en el museo». «¿Y tú?». «Pareces un poeta atrapado en un delantal». Reí, nervioso, y por primera vez en mi vida, sentí que alguien me veía de verdad, no como el hijo del legionario, sino como Luis, el que soñaba con lienzos y versos. Esa noche, después de cerrar el bar, caminamos por el paseo marítimo. El mar estaba en calma, lamiendo las rocas con un susurro complaciente, y las luces de los barcos pesqueros parpadeaban como estrellas caídas. Hablamos de todo, de la Feria de Abril, de cómo el flamenco es el grito del alma andaluza, de los amores que duelen como un quejío. En Sevilla, mi familia es de las que rezan el rosario cada noche, pero yo bailo al son de lo que siento, confesó, y en sus ojos vi el mismo secreto que yo guardaba. Cuando llegamos a la Alcazaba, bajo la sombra de las murallas árabes, me besó. Fue un beso salado por el sudor del día, dulce por la promesa de lo prohibido. Sus labios eran firmes, sus manos en mi cintura me anclaban al mundo real. En ese momento, Málaga se convirtió en nuestra catedral particular, y yo, en su devoto. Los días siguientes fueron un torbellino de pasión y descubrimiento. Nos veíamos a escondidas, en las calas ocultas de Maro, donde el agua turquesa lamía acantilados rosados. En el bar de mi amigo Paco, un gitano que tocaba la guitarra y guiñaba el ojo cuando nos veía susurrar. En su apartamento diminuto en el barrio de Soho, con vistas a la Atarazanas y olor a albahaca fresca.
Jorge me enseñó a amar sin miedo, me llevaba a lecturas de poesía en la librería Proteo, donde recitábamos a Lorca hasta que las palabras se fundían con nuestros besos. Tú eres mi duende, Luis, me decía, y yo creía que el mundo entero conspiraba a nuestro favor. Pero los secretos tienen raíces profundas en Andalucía, donde la tierra guarda memorias de inquisiciones pasadas. Mi padre, con su trabajo en el astillero del puerto, empezaba a sospechar. Notaba mis ausencias, mis sonrisas distraídas, el leve aroma a colonia masculina en mi ropa. ¿Estás cambiado, hijo? ¿Es una mujer? Si es decente, tráela a casa, gruñía durante las cenas frugales de gazpacho y pan con tomate. Yo mentía, inventaba excusas sobre turnos extras, pero el peso de la verdad me ahogaba como la marea alta en la playa de Pedregalejo. Una noche de agosto, durante la velada de Santa María de la Alba, la fiesta patronal que inunda Málaga de luces y sardinas asadas, Jorge me regaló el vestido. Lo sacó de una bolsa de papel craft, envuelto en papel de seda roja como la pasión gitana. Es de mi abuela, una sevillana que bailaba sevillanas en las cuevas de Sacromonte. Dijo que solo los valientes lo visten. Pruébatelo, Luis. Sé tú mismo. Lo miré, aterrado y excitado, era un vestido de chifón rojo, con bordados de flores andaluzas, ligero como un suspiro. En su apartamento, con las persianas cerradas contra el bullicio de la fiesta, me lo puse. El espejo me devolvió una imagen que no reconocía, hombros delicados, cintura marcada, una feminidad que había reprimido desde niño. Jorge me abrazó por detrás, su aliento cálido en mi cuello. Eres hermoso. Eres libre. Hicimos el amor allí, con el vestido aún puesto, y por primera vez, sentí que mi cuerpo no era una traición, sino una revelación. Al día siguiente, el desastre. Regresé a casa al amanecer, el vestido escondido bajo mi chaqueta, pero el levante traicionero levantó la tela en la puerta del barrio. Mi padre, que salía temprano al astillero, lo vio todo, el rojo flameante contra el gris del alba. ¿Qué coño es esto?, rugió, arrancándomelo de las manos. Intenté explicarme, balbuceé sobre Jorge, sobre el amor, pero sus ojos se nublaron de furia ciega. Eres un maricón. Una vergüenza para mí, para la Legión, para España. Me arrastró hasta la plaza cercana al cuartel, donde los soldados hacían la instrucción matutina. La multitud se arremolinó, vecinos chismosos, mujeres con mantillas, niños curiosos. Allí, frente a los uniformes verdes y las miradas impasibles, me golpeó. No una, sino varias veces. El mundo se volvió un borrón de dolor y humillación, el vestido pisoteado en el polvo como un sueño roto. Pero en medio del caos, pensé en Jorge. En su promesa. Y aunque la sangre me cegaba, me levanté, recogí los jirones rojos, y juré que lo usaría de nuevo. No por venganza, sino por redención. Los días siguientes fueron un limbo de moretones y silencios ensordecedores. Mi padre me encerró en casa como a un animal herido, con la puerta atrancada y el teléfono confiscado. Hasta que no te cures de esta porquería, no sales. Y si vuelves a ver a ese cabrón, te mato, siseaba, mientras untaba yodo en mis costillas magulladas con manos temblorosas que traicionaban su propio tormento. Málaga, mi Málaga de azulejos blancos y geranios rojos, se había convertido en una prisión dorada. Desde la ventana de mi habitación, veía el ir y venir de la gente en la calle San Vicente, madres llevando a sus hijos a la escuela, vendedores de churros gritando sus mercancías, el tranvía eléctrico serpenteando hacia el centro. Todo normal, todo ajeno a la tormenta que rugía en mi interior. Jorge intentaba contactarme. Dejaba notas en el bar de la Malagueta, garabateadas en servilletas, te espero en la cala de la Araña. No te rindas, mi poeta. Paco, el camarero gitano, me las traía a escondidas durante mis visitas fugaces para recoger mi paga. Muchacho, el amor es como el flamenco, duele, pero eleva el alma, me decía, con su voz ronca de tabaco y noches de cante. Leía esas palabras en la penumbra, trazando las letras con los dedos, y lloraba. No por el dolor físico, eso sanaba con el tiempo, sino por el abismo que se abría entre el hombre que era y el que anhelaba ser. ¿Quién era yo sin Jorge? Un hijo obediente, un legionario en potencia, un secreto enterrado bajo las losas de la tradición andaluza. Una semana después, escapé. Era la noche de la romería del Rocío,
y el barrio bullía con preparativos, familias cargando vírgenes en andas, el olor a romero y vino tinto flotando en el aire. Mi padre, ebrio de aguardiente y recuerdos, se durmió en el sofá con la tele sintonizada en un partido del Málaga CF, forcé la ventana trasera, salté al patio empedrado, y corrí. El corazón me martilleaba como las castañuelas en una fiesta. Llegué a la cala de la Araña jadeando, la luna llena bañando las olas en plata. Jorge estaba allí, sentado en una roca, con una guitarra española sobre las rodillas. Tocaba un bulería lenta, melancólica, que hablaba de amores perdidos en las cuevas de Granada. Luis, murmuró al verme, y corrió hacia mí. Nos abrazamos con fuerza, sus brazos un refugio contra el mundo. Lo siento. Mi padre. Él, empecé, pero Jorge selló mis labios con un beso. No importa. Lo que importa es que estás aquí. Cuéntamelo todo. Nos sentamos en la arena fría, y le hablé, del vestido, de los golpes, de la plaza llena de ojos acusadores. Él escuchaba en silencio, su mano entrelazada con la mía, trazando círculos en mi palma como un rosario profano. En Sevilla, mi hermano mayor me repudió cuando le confesé. Dijo que era una mancha en el honor familiar. Pero yo elegí vivir, Luis. Elegí amarte. Sus palabras eran bálsamo, pero también veneno, me recordaban que el camino adelante estaba minado de minas. Regresamos a su apartamento en Soho, un laberinto de grafitis y galerías de arte donde los artistas jóvenes desafiaban las normas con pinceladas rebeldes. Allí, entre lienzos a medio pintar y botellas de manzanilla, intentamos reconstruirnos. Hicimos el amor con urgencia, como si cada caricia pudiera borrar las cicatrices. Jorge era tierno, pero también feroz, sus besos en mi cuello me hacían olvidar el puño de mi padre, sus susurros en la oscuridad, promesas de un futuro en Madrid o Barcelona, lejos de las sombras malagueñas. Usaremos ese vestido juntos. En una fiesta, en una playa. Lo convertiremos en nuestro himno. Pero los secretos no se guardan solos en una ciudad como Málaga, donde los chismes viajan más rápido que el viento de la costa. Mi padre descubrió mis escapadas por una vecina cotilla, doña Carmen, que me había visto entrar en el bloque de Jorge con ese sevillano de mala catadura. Una tarde, mientras yo estaba en el bar, irrumpió en el astillero donde Jorge cubría una huelga de pescadores para un artículo. No sé qué le dijo exactamente, Jorge nunca me lo contó todo, pero cuando volví, lo encontré magullado, con un ojo hinchado y el labio partido. Tu padre vino con 2 compañeros del astillero. Me advirtieron que me alejara. Dijeron que si no, harían que perdiera el trabajo, que mi familia en Sevilla se enterara. Su voz temblaba, no de miedo, sino de rabia contenida. Me derrumbé. Esto es mi culpa. Debería irme, desaparecer. Jorge me abrazó, su cuerpo cálido contra el mío. No. Huir sería rendirnos. Confrontémoslo. Juntos. Planeamos hablar con mi padre, una cena en casa para aclarar las cosas. Invité a Jorge como un amigo periodista, pero el aire estaba cargado de tormenta. Esa noche, con el olor a potaje de garbanzos flotando en la cocina, mi padre lo miró como a un toro en la plaza, con cálculo y desprecio. Así que tú eres el que corrompe a mi hijo, espetó, sin preámbulos. Jorge, con su orgullo sevillano, no se achantó. No corrompo, señor. Amo. Y Luis me ama. En Andalucía, el amor no debería ser un crimen. El silencio que siguió fue peor que cualquier grito. Mi padre se levantó, derribando la silla, y salió dando un portazo. Yo corrí tras él, pero ya era tarde. Al día siguiente, encontré una nota en la mesa, vete con tu maricón. No eres mi hijo. El corazón se me partió como una aceituna bajo la piedra del molino. Jorge me consoló, pero en sus ojos vi la duda. ¿Cuánto tiempo más podíamos fingir que el mundo nos dejaría en paz? Las semanas siguientes fueron un baile precario en el filo de la navaja. Viví con Jorge en su apartamento, trabajando dobles turnos en el bar para pagar el alquiler. Málaga nos abrazaba con su calidez, paseos por el monte Gibralfaro, donde el viento susurraba leyendas moriscas, cenas improvisadas de espeto de sardinas en la playa, con el mar como testigo. Pero la sombra de mi padre acechaba.
Recibí llamadas anónimas de sus compañeros del astillero: vuelve al redil, o le pasará algo peor a tu novio. Jorge, por su parte, lidiaba con su propio pasado, su ex, un malagueño celoso llamado Raúl, que había oído rumores y empezó a acosarlo en redes, publicando fotos antiguas con captions venenosos. Cuidado con los sevillanos que roban corazones y honras. Una noche de septiembre, durante la fiesta de la vendimia en el centro, todo estalló. Estábamos en una bodega improvisada en la calle Carretería, rodeados de barricas y risas etílicas, cuando Raúl apareció. Borracho, con ojos inyectados en vino, me confrontó. Tú eres el que le quitó a Jorge, ¿verdad? El hijo del legionario que juega a ser mujer. La multitud se calló. Saqué el vestido, lo llevaba enrollado en mi mochila, como un talismán, y, en un arrebato de furia, me lo puse allí mismo, sobre mi camisa. El chifón rojo ondeó como una bandera de desafío. Sí, lo soy. Y lo uso porque me hace libre. Jorge me respaldó, tomándome de la mano, pero Raúl rió, cruel. Tu padre te matará por esto, niñato. Y lo hizo, casi. Esa misma noche, mi padre, alertado por un vídeo que Raúl subió a las redes, me encontró en la fiesta. Irrumpió como un toro enfurecido, apartando a la gente con los hombros. Quítate esa mierda, bramó, y me arrastró fuera, hacia la plaza del obispo, donde los soldados del cuartel contiguo patrullaban la noche. La multitud nos siguió, un río de curiosos y moralistas. Allí, bajo la estatua de Torrijos, me golpeó de nuevo. Puños, insultos, el vestido rasgado una vez más. Jorge intentó intervenir, pero los soldados lo retuvieron: esto es un asunto familiar, señor. La humillación fue total, el dolor un fuego que me consumía. Pero en el suelo, con la cara en el empedrado, vi el rostro de Jorge entre la muchedumbre, lágrimas en sus ojos, pero orgullo en su postura. Y supe que no estaba solo. El hospital de Málaga olía a desinfectante y a sal marina traída por la brisa del puerto. Desperté en una cama blanca, con Jorge dormido en la silla a mi lado, su mano aún aferrada a la mía como un ancla en la tormenta. Los médicos habían dicho: contusiones múltiples, nada roto, pero el verdadero daño estaba en el alma, moretones invisibles que teñían cada recuerdo de gris. Mi padre no vino a visitarme. En cambio, mandó a doña Carmen con un ramo de flores marchitas y un mensaje: ora por tu pecado, hijo. La Virgen te perdonará si te arrepientes. Lo tiré por la ventana, viendo cómo caían al vacío como mis ilusiones de reconciliación. Jorge se convirtió en mi mundo entero. Renunció a un encargo en Sevilla para quedarse, vendiendo artículos freelance sobre la juventud queer andaluza a revistas de Madrid. Vamos a documentar esto, Luis. Tu historia, nuestro amor. Que el mundo vea que en el sur también hay banderas arcoíris. Me convenció de ir a terapia, a un centro en el barrio de Teatinos regentado por una psicóloga lesbiana llamada Marta, que había luchado en las primeras manifestaciones del orgullo en los 90. El trauma familiar es como el aceite de oliva, se filtra en todo, pero se puede prensar para sacar algo puro, me dijo en nuestra primera sesión. Hablé por horas, de mi madre, cuyo armario yo había saqueado de niño, de los sueños reprimidos de ser artista, no legionario, de cómo el vestido representaba no solo mi atracción por los hombres, sino una fluidez que me aterrorizaba y liberaba a partes iguales. Mientras tanto, la ciudad bullía con el escándalo. El vídeo de la plaza se viralizó en TikTok y Twitter, X, con hashtags como Málaga Orgullo y contra la homofobia andaluza. Algunos lo condenaban: vergüenza para España, tuiteaba un político local del PP, otros lo celebraban. Activistas de Sevilla organizaron una vigilia en la Alameda principal, con velas y cantes de Amor sin barreras. Jorge y yo nos convertimos en símbolos involuntarios, invitados a podcast y entrevistas. Somos solo dos chicos enamorados, insistía él, pero yo sentía el peso: cada like era una daga, cada comentario un eco de los golpes de mi padre. La traición vino de donde menos lo esperaba, de Paco, mi amigo del bar. Resultó que Raúl, el ex de Jorge, lo había sobornado con promesas de un puesto en una discoteca de Marbella. Paco, endeudado por el juego y las apuestas al caballo, filtró detalles íntimos a mi padre. Fotos nuestras en la cala, mensajes privados donde hablaba del vestido como mi armadura roja. Una noche, después de una sesión de terapia, Jorge y yo discutimos. ¿Cómo pudiste confiar en él? Ahora mi padre sabe todo, grité,
lanzando el teléfono contra la pared. Jorge, herido, replicó, tú eres el que se esconde. Llevas semanas sin tocar el vestido, como si tuvieras vergüenza. ¿Es que no confías en mí? Sus palabras fueron un puñal. Me marché, caminando solo por las calles oscuras del centro, pasando por la catedral donde las gárgolas parecían juzgarme. Me refugié en la casa de Marta, la terapeuta, quien me dio una manta y té de manzanilla. Las parejas queer en Andalucía cargamos con siglos de represión. El amor no es lineal, es un tango con pasos torpes. Al amanecer, regresé. Jorge estaba esperándome en la puerta, con los ojos rojos y el vestido cosido en las manos. Lo había remendado con hilo rojo, como una herida cicatrizada. Perdóname. Tengo miedo, pero no de ti. De perdernos. Nos reconciliamos en lágrimas y besos, prometiendo honestidad brutal. Decidimos confrontar el pasado, viajar a Sevilla para que Jorge hablara con su familia, y luego enfrentar a mi padre juntos. Pero el destino, caprichoso como una saeta en la Semana Santa, tenía otros planes. En octubre, durante el Festival de Cine de Málaga, un oasis de arte en medio del conservadurismo, recibí una llamada de mi tía Rosa, hermana de mi madre, desde Ronda. Tu padre está enfermo, Luis. Un infarto. Quiere verte. El pánico me invadió. Málaga a Ronda es un camino de curvas mortales, como el de mi vida. Jorge insistió en acompañarme. Es tu familia. No vayas solo. Llegamos al hospital de la Serranía al mediodía, con el viento de la sierra azotando los olivos. Mi padre yacía pálido en la cama, tubos y monitores pitando como un réquiem electrónico. Me miró, y por primera vez, vi no furia, sino vacío. Hijo. Lo siento. Tu madre. Ella también tenía secretos. Vestía cosas de hombre en las fiestas gitanas. Me lo ocultó hasta el final. El mundo se detuvo. Mi madre, la santa del hogar, crossdressing en las cuevas de Ronda. Mi padre confesó entre jadeos, como la había amado a pesar de todo, como el miedo al que dirán lo había convertido en un monstruo. No quería que tú sufrieras lo mismo. Pero fallé. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. Jorge, desde la puerta, observaba en silencio, su presencia un escudo. Abracé a mi padre, el vestido invisible entre nosotros, y susurré, te perdono. Pero ámame como soy. Salimos renovados, pero la traición de Paco aún dolía. Confrontamos al gitano en el bar de la Malagueta, bajo la lluvia torrencial de un levante otoñal. ¿Por dinero? ¿En serio?, le espeté. Paco, avergonzado, cayó de rodillas. La pobreza es un demonio, Luis. Pero os juro, os ayudaré a repararlo. Prometió testificar contra Raúl en una denuncia por acoso que Jorge presentó a la policía. Málaga, con su mezcla de piedad y pecado, nos dio una segunda oportunidad. Sin embargo, el clímax se gestaba en las sombras. Raúl, furioso por la denuncia, planeó venganza. Una noche de noviembre, durante la procesión de la Virgen de la Esperanza, nos emboscó en la calle Alameda. Con un grupo de amigos suyos, borrachos y homófobos del barrio, nos rodearon. «Sevillano de mierda. Robaste a Luis de su padre», gritó Raúl, blandiendo una botella rota. Jorge me empujó detrás de él, pero el caos estalló, puñetazos, gritos, la multitud de la procesión paralizada. Un corte en el brazo de Jorge, sangre mezclada con la lluvia. Yo, en pánico, saqué el vestido de mi bolsa, lo llevaba siempre ahora, y lo agité como una capa de torero. «¿Basta? Esto soy yo. Amado, matad, pero dejadnos en paz». La visión del rojo flameante en la noche detuvo a los agresores. Una mujer mayor, vestida de mantilla, se interpuso, en nombre de la Virgen, parad. Esto es Málaga, no la Edad Media. La policía llegó, arrestando a Raúl y su pandilla. Jorge y yo, heridos pero vivos, fuimos al hospital de nuevo. Allí, cosiendo su herida, me miró y dijo, «Usaste el vestido. Como un guerrero». Sonreí, exhausto. Por nosotros. La recuperación fue lenta, como el goteo de una fuente en los patios de la Alcazaba.
Jorge se curó con puntos y antibióticos, pero la cicatriz en su brazo se convirtió en un tatuaje más. Un recordatorio de que el amor en Andalucía es una batalla ganada a pulso. Yo, por mi parte, empecé a asistir a grupos de apoyo en el centro LGBT de Málaga. Un oasis en el barrio de Cruz Verde donde jóvenes como nosotros compartíamos historias bajo banderas arcoíris. Somos los hijos de Lorca, bromeaba un chico de Granada, y reíamos, porque en el humor sureño hay cura para todo. Mi padre salió del hospital una semana después. No volvimos a vivir juntos, el apartamento de Jorge era ahora nuestro hogar, pero empezamos a reconstruir puentes. Las visitas eran torpes, cafés en la Plaza de la Constitución, donde él evitaba mis ojos y yo evitaba mencionar el vestido. Lee esto, le dije un día, pasándole un libro de poesía de mi madre que tía Rosa me había dado, páginas llenas de versos sobre sombras que bailan en sedas ajenas. Lo leyó en silencio, y una lágrima cayó sobre el papel. Ella era valiente. Tú lo eres más. Fue lo más cerca de una bendición que obtuve. Raúl fue condenado a servicios comunitarios y una orden de alejamiento, gracias al testimonio de Paco, quien, redimido, se unió al grupo de apoyo y empezó a tocar flamenco queer en las noches del bar. Málaga, esa dama caprichosa, nos devolvió la normalidad en pequeñas dosis. Un atardecer en la playa de Pedregalejo, donde Jorge y yo, de la mano, mirábamos como el sol se hundía en el Mediterráneo como un amante saciado. Una cena de Navidad en casa de tía Rosa, con mi padre a la cabecera, asintiendo torpemente cuando Jorge hablaba de su próximo artículo sobre la resiliencia andaluza. El clímax inesperado llegó en diciembre, durante la cabalgata de Reyes. Málaga se transforma entonces en un río de luces y caramelos, con gigantes y cabezudos desfilando por el centro. Jorge y yo habíamos planeado algo especial, un performance callejero, inspirado en nuestras heridas. Con la ayuda de activistas locales, organicé que un grupo de artistas drag del Soho desfilara con vestidos inspirados en el mío, rojos, fluidos, bordados con olivos y mares. Yo lideraría, con el original remendado sobre mis hombros, y Jorge a mi lado, con una guitarra para un cante improvisado. La noche era mágica, nieve artificial cayendo como maná, niños riendo, el aroma a turrón y anís. Cuando salimos a la calle Larios, la multitud jadeó. Mi padre estaba allí, en primera fila, invitado por tía Rosa. Lo vi, y el pánico me atenazó. Pero entonces, Jorge empezó a tocar, una soleá profunda, con letras que yo había escrito, en el vestido rojo, mi alma despierta /diagonal golpes del padre, pero el mar no calla. Me erguí, el chifón ondeando con el viento, y caminé. La gente aplaudió, algunos lloraron. Un soldado joven, de los del cuartel, se unió al corro, alzando el puño no en ira, sino en solidaridad. Mi padre no huyó. Se quedó, y cuando el performance acabó, se acercó. Sus manos, callosas de años en el astillero, temblaron al tocar mi hombro. Hijo, estás guapo. Como tu madre. No fue un abrazo, pero fue un comienzo. Jorge lo miró, y en sus ojos vi gratitud. Esa noche, en la playa desierta, nos besamos bajo las estrellas, el vestido aún puesto, el mar susurrando absoluciones. Hoy, en este 2025 que amanece, Málaga es nuestra. Jorge publica su libro, Vestidos Rojos, Amores Prohibidos en el Sur, y yo estudio Bellas Artes en la universidad, pintando lienzos de cuerpos fluidos y mares enfurecidos. Mi padre viene a cenar los domingos, trayendo vino de ronda y preguntas tímidas sobre ese muchacho. No todo es perfecto, hay días de dudas, de ecos de golpes, pero hemos elegido el camino al andar, como decía Machado. El vestido cuelga en nuestro armario, no como una reliquia, sino como un estandarte. Lo uso cuando quiero, y cada pliegue recuerda, fui golpeado por ser quien soy, pero lo usé de todas formas. Y en ese de todas formas radica la victoria, no ruidosa, sino profunda, como las raíces de un olivo en la tierra andaluza. Amor, al fin y al cabo, es resistencia. Y nosotros, resistimos.